hou nō kākou. Wikiwiki wale ana nō paha kēia wēwē. ʻOiai um, ma kekahi manawa ʻano paʻakikī, but ʻaʻole paha wau nānā pono i kēia ʻoli. Akā, kekahi mau mea e wēwē ai pili ana kēia, he um, pehea e ʻōlelo ai, he mau mahele e e hana hou ʻia ana, ʻeā? Ua like loa nō hoʻi. Um, there's a hale thing going on here. Um, hale māua nonoho ai, o hale a māua nonoho ai, uh, hale ʻōhiʻa, uh, ʻōhi, ʻōhiʻahiʻa a māua e nonoho ai. So you see that it repeats. Ua like nō ia. He mau mea ʻē aʻe e hana hou ana, e ʻōlelo hou ʻia ana. Ka mea aloha ke kāne ma neʻi lā. Ka mea aloha ke kāne ʻaʻole iho nei. You see that often. So anyway, it repeats. And then some of the words are changed. Uh, ʻaʻole wau nānā pono i kēia. Ma hope paha, a maopopo. Hoʻomau ana nō ka moʻolelo. And then ma hope, inā hoihoi, hiki ke hoʻihoʻi a nānā hou. Kēia, aia nō kēia ma ka lā ʻelima o Kekemapa. 1861, inā hoihoi ʻoukou e heluhelu, nānā pono nō hoʻi kēia wahi, uh, kēia mau ʻoli. Um, a laila, so na Pueo nō hoʻi kēlā, ʻoiai ʻo ia e naʻauao ana. Um, he aha lā hoʻi kēlā, he huaʻōlelo hou nō paha kēnā no kekahi o kākou. Uh, intense grief, yeah, mourning. Me kēlā nō hoʻi ʻo ia. So, nāna nō e ʻoli ana kēia, a noho wale ana ʻo ia, ʻaʻohe, ʻaʻole kapa, waiho uh, wale kahi hūnā. So, ua hiki mai nō ʻo Kaʻula, Kaʻulu kaʻa i ka hanahanai, a he kahu nō ʻo ia, ʻeā? I hoʻomanaʻo nō paha ʻoukou. A ma loko o ka moʻokūʻauhau. Right there. ʻO ia ka mea. So, aia ʻo Mokulehua mā ma neʻi, he keiki hoʻi a Lonoikamakahiki mā, which is actually a keiki of Kanikaniaʻula. So, Kanikaniaʻula is right here. So, Mokulehua is at this level. So, this is like mother, grandparent. So, Kaʻula, kaʻai, uh, kaʻa i ka hanahanai is like a is a kahu, but that's the age um, difference. But kona hiki ʻana mai, ʻaʻohe, ʻaʻohe kapa o Pueo i kēia manawa. A aia ʻo ia ke naʻauoā ana. Um, Ke uē nei nō hoʻi, a hele a pulu nō hoʻi ka moena a me ke kapa, a me ke kekahi mea ʻē aʻe i loko nō o kēia kēlā mahele i heluhelu aku nei, a me he mea lā ua wāwahi ʻia ke kaupoku o ka hale a hoʻokomo ʻia ka wai, a ʻoi paha ke kumu. ʻO ia paha kekahi kumu i ua pulu ka wai. Um, but ma ia manawa nō, he hiki mai nō ʻo Kaʻulu kaʻa i ka hanahanai. Um, uh, kaulaʻi nō ʻo ia i nā mea, nā mea pulu i, you know, i hiki ke ma, maloʻo, i maloʻo mai nō, a ʻaʻahu, hōʻaʻahu nō iā Pueo i ke kapa. A ma hope, you know, hoʻihoʻi iā Pueo i loko o ka hale, mau nō kona uē ʻana, a me he mea lā, i ʻole wau kuhihewa, ʻōlelo ana, a aia nō kekahi mau, ke kāne e, e piʻi mai ana me nā kaikuahine. But ʻoiai kēia mau hana e hana ʻia nei, aia nō ʻo Mokulehua ma ke alanui, a hālāwai ana me ʻIwa. ʻAʻole paha kēia, ʻaʻole paha ʻo Mokulehua ke kanaka e piʻi ana. ʻOi, me he mea he mau hana ʻokoʻa kēia. Aia ʻo Mokulehua e hui ana me ʻIwa. ʻAʻole maopopo iaʻu inā he kāne a i ʻole he wahine ʻo ʻIwa. Akā, ʻōlelo ʻia he aikāne, lilo nō ʻo Mokulehua i aikāne nāna, na ʻIwa. So, um, kēia he oli na ʻIwa i hana kona ʻike ʻana iā Mokulehua. A hoʻāikāne nō lāua nei, aloha aku, aloha mai. So, he kāne paha ia, ʻaʻole maopopo. But, uh, nokoʻi nō ʻo ʻIwa, a hālāwai nō me ia, oh, he kanaka ʻaihue nō ʻo ia. Akamai ka ʻaihue ʻana. A, kēlā he mea hoihoi, ʻeā, ʻo ia ka hana o ka ʻIwa. Ka kaulana nō ka ʻIwa ka ʻaihue ʻana. No kekahi poʻe, ʻo ka ʻIwa he ʻaumakua, he akua paha no nā kanaka ʻaihue. ʻOiai ʻo ia kāna hana, ʻaihue nō ka iʻa o, o kekahi manu. ʻO ia ka hana a ka ʻIwa. But anyway, so aia nō hoʻi, hui nō lāua. A iho nō lākou i kai o ka, i kai, a ʻike ʻia nō ʻo mea, ʻo Wākea mā me nā mākua. A laila, he hoʻomau nō hoʻi ka holo ʻana i kai i kahiko. A i ka hale o kona kaikuahine, ʻaʻole nō waiwai ʻia ka mea hea o kona kaikuahine. Oh, ʻo Kapaʻai paha. ʻO ia wale nō ka mea i i hōʻike ʻia ma kēia moʻolelo a i kēia manawa. But aia nō ka hale o Kaʻai, um, ma loko nō o kēlā hale, aia nō nā aikāne a Kaʻai, oh, Kapaʻai, Kapaʻai, kala mai, Kapaʻai, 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 oh, Kapaʻai maybe, maybe that's her surname. But aia nō hoʻi a ua ma ka piʻo, oh, ua hiki mai nō kekahi luna mai nā mākua mai a haʻi mai nō, oh, ka mea kūpono no ko ka mea kūpono, wahi a kou mau mākua, ʻo kou kaikuahine nō ka wahine, hoʻāo nō ʻolua. Ma laila nō ka pono. ʻOiai ua maopopo ʻole nō hoʻi iā lākou mau mākua, a ua pili ʻo Pueo iā a ua pili ʻo Mokulehua iā Pueo ma mua. Hana malū nō hoʻi kēlā. A ʻaʻole nō ʻike ʻia nō e kona mau mākua. A ma ka mea, pehea lā? A, kēia he manawa paha, ʻeā, ka wai laʻi o ke ano ahiahi, piʻo ke kuku, piʻo kukui, piʻo kukui. So like at a certain time of night, ʻaʻole wau kamaʻāina loa kēia, but i kuʻu manaʻo ʻano mālie ka pō, ua ʻano uh, lohi nō paha kēia, like late pō kēia. Uh, ʻoi nei ma ka paia kaʻawale nō paha lāua. Me he mea lā ʻo ia ka mea e ʻōlelo ʻia nei, ua kaʻawale ʻia nō. Um, aia nō ʻo Mokulehua i kahi wahine ʻole a hoʻi ʻo ʻIwa ma kahi o ka wahine, so maybe they sleep separately in like separate sides of the room or something. ʻAʻole maopopo. Hoihoi nō kēlā. But then, uh, ʻī aku Mokulehua, ah, maikaʻi, pehea ʻoe, maikaʻi, e aho paha e haele kāua i kai, so they haʻalele a hele i kai. Um, a kanikani a ula lilo ʻo ia i akua no Mokulehua, ʻōlelo mai nō Mokulehua, i papa nō māua, a loaʻa nō, loaʻa koke nō hoʻi ka papa. And then holo aku nō lāua i ke koʻa kahala. So ʻo ia wale nō no kēia mahele, hoihoi, nui ka hana. ʻAʻole nō nui ka huaʻōlelo hou, akā nui ka hana. Um, a ʻo ia wale, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.